Batshele abantu ukuthi siphathisene baby mina ngeke ngilokhu ngikhangana nawe. It's a beautiful FM. You're tuning in with DJ Caretaker. Sawubona ngiyakuvusela unjani wemlaleli we-BFM. Saphinde sangena saphinde satheleka BFM radio station sikhona ngenkani. It's BFM DJ Caretaker uyakumukela uyakuvusela wemlaleli. I hope ugrand la eBhunya, I hope ugrand lapha eMhlambanyathi, I hope ugrand lapha eMambazo Maplazini, I hope ni grand lapha eSiwani, I hope ni grand lapha ke Tulelunzi, ni grand eSiwani, ni grand na lapha ngishe eWani, ni grand yini letulu etulu elunzi kanjani bantu balapha e28 ngiyanivusela DJ Caretaker uyakumukela eMhlambanyathi inkundla DJ Caretaker unjani na mina ngijabula kakhulu uma ugrand ke la ukhona lapha-ke empuluzi nikhona yini lapha kumakhekhe nikhona lapha edingizwe emlindazwe bakhona yini bandami gotshane ninjani ngiyaphila la ngesheya emlindazwe la edingizwe la funa kuthila ematheni man nikwendani nentani lamatheni ninjani na lapha kamnkomo la uhlala pha emcaseni niphilile yini ninjani la emphakamela nginithatha nakhona ninjani la kazondwako sikhona DJ Caretaker ukhona naye la BFM radio station uphilile uthe saka athi ngingena-ke ngaleyo ngoma lapha ngisiphiwa nguBricks una Sugar Smacks bathi imisebenzi yakho Yebo uDJ Caretaker lona mlaleli BFM ngiphethe-ke imilayeto nje ke in fact sexwayiso noma ke magama ke ekukhuda ngathi akahle lawo mavi lethe nje amagama ekukhuda kulesi sikhashanyana lenginaso ngidaphinze ngithi kunyamala lamasinyane phindze ngawuvela nangabe kukhona okuqhamukako kunanamakhumbi-ke lasuka lapha-ke mhlawumbe kazondwako asuka lapha edule emphakamela ahambe ayebhunya edolobheni hayi khona bafana hayi khona bafana hayi khona bafana hayi kabi bafana mani hayi khona hhayi le ndlela le nisithatha ngayo bafana nisiphethe kamnanzi nisihambisa kamasinyane sifike edolobheni ayi kepha bafana nasenitawugijima la mgwaqweni nisigijimise ngathi niphethe emasaka embila hayi khona ngithi angikhute nje lowo mkhuba bafowethu hhayi ngemoya lomubi hhayi ngemoya wekuzonda noma hhayi ngemoya wokulwa noma-ke ngemoya welithando kahle kahle ngemoya wokubambana nje ukuthi bafowethu as much as siwenta lo msebenzi asiwenteni kahle siphathaneni kahle nathi sima-customer siniphathe kahle nibashayeli baholeli bawo makhumbi kepha nje lelitubane bafana asiphakamise kakhulu kwalapho siphakamise kakhulu lowo moya sithi nje asesehliseni ilitubane bafana umgwaco wethu uyazivuma kunelitiyela phasi kepha kusebusika manje tinkomo tingagcine tigibele tukwethu kukhanza ukuthi sekukhulunywa kabuhlungu kuleyo weekend so asiwukhute nje lo moya loyo BFM caretaker ke lona bafowethu hayi kabi bafowethu kepha nje ngekukhuluma kwasesondweni nakokuphila ke emhlabeni bengingafisi ke mlaleli ukuthi ngilule kangaka kuloku lebengite ngako but-ke ke kwentekile kwase kuyalulekeka i'm sorry mlaleli but-ke dj khethekha uyakuthanda kakhulu chubeka uyilalele i-bfm siseta sikhona sithelekile ungacala ngaloko lokuncane lonako sisikhona sesicalile sithelekile bfm ngiyakuthanda bengikulethele nje lowo mlayeto ayikabi bengilethe nje lowo mlayeto sengiyahamba ke kanjalo DJ Caretaker ngiyakuthanda BFM Jema inithanda nonke la nikhona. Philani niphile niphilisise, uNkulunkulu ahlale nani, uyanithanda kakhulu. DJ Caretaker, I'm out. Hello, ngikhohliwe ukuthi-ke ungaqala ngaloko lokuncane lonako. Ngeke ngize ngihambe ngikakawasho lawo magama, bangikhumbutile bathi ngikwentile phambilini, sekungitayele senamhla bangiqhweba bathi buyela uyokusho, ngaba bathi asengivalelisile bathi buyela. Hello, bye bye ke mlaleli ke, bathi ke angikutshele ukuthi ungaqala ngaloko lokuncane lonako, loko loncane lokuphethe ungacala ngako, usebenzise kona. I'm out, bye.